ora whānau, ko Nanny Kupu tēnei, nau mai hara mai koutou ki te kupu rerenga kōrero o te wiki. Time for our word and phrase this week, and to help me is Koro Take. Hey, Koro, what you doing? Um, on my word fight. Oh, word fight. Well, anei, I got a kupu for you, a word and a phrase. Whakarongo mai, kōrero mai. Nāna. Nāna. Tāna. Tāna. Mahi. Mahi. Nāna tāna mahi. Nāna tāna mahi. Āe, kia ora. She or he's the best. And Koro's the best. Kia ora, Koro. Kia ora, whānau. And don't forget, you can catch up with us on our website, www.turangafmmedia.com. Kia ora, whānau. Akina te reo, he pai tō kupu. Te Kupu o te Wiki, proudly brought to you by Te Taurāwhiri and Tūranga FM.